يا خالد. Bonsoir يا مالك. Bonsoir يا خالد، bonsoir، خليت قلبي السلام عليكم. محتار. Alors سمعتوني ايش قلت؟ لا. لا مدام. لا. سمعنا. مش مشكل، juste vous voyez لهنا فما خيط تشوفوا فيه في الكاميرا. هاي. Je sais pas est-ce que vous dérange برشا ولا هو خاطر ال fixateur نتاع التليفون تكسر، donc voilà شفت خيط، ما نعرفش تقلقكم في الفيديو ولا لا. عادي مدام، عادي. نتصرفوا، d'accord. Bien, on continue la correction de notre série. Vous avez déjà essayé? Oui madame. D'accord. عندكم شي مشكلة في exercice؟ On corrige. احنا وين وصلنا؟ Juste ذكروني. On a corrigé l'exercice 1 عملناه. L'exercice 1 on l'a fait. Exercice 2 c'est fait. Exercice 3 c'est fait. On n'a pas fait l'exercice 4, non? Non. إذا نبداو بالترتيب. On corrige l'exercice 4. Non. Donc j'écris l'énoncé à chaque fois. Oui madame، اكتبنا برا. D'accord. Exercice 4, on a dit. Exercice 4. Toujours déterminer la nature de la série dont le terme général est donné par. Premier exemple, Un égale n divisé par 1 plus n au carré. Que pensez-vous de la série de terme général Un égale n? 1 sur n. مدام. Ah, الأولى اللي خدمناها. ايه. D'accord. باهي، مش نعدل كيف directement. Donc, En égale E moins 1 plus 1 sur n à la puissance n. Que pensez-vous de la série de termes général E moins 1 plus 1 sur n à la puissance n? خدمتوها ولا انتم وحدكم؟ Vous avez essayé ou non? Vous avez déjà essayé? مدام، عمل limite. باش تعمل ال limite هذه ça tend vers où? Ça tend vers E. E moins E ça tend vers 0. بعد la limite ne diverge pas grossièrement en fait. Si tu veux dire qu'elle diverge grossièrement, vous avez essayé de faire cet exemple ou non? حاولتوا شي فيه؟ مدام، honnêtement لا، خاطر اني رجعت الاخرين ما قدمتش في الأول. D'accord. Donc, je corrige directement. إذا vous n'avez pas essayé, donc ما عندكم حتى فكرة. Donc, je corrige directement. D'accord. D'accord. Ici, si je pense à déterminer la limite, on va trouver que la limite est égale à 0 en fait. Il n'y a pas de divergence grossière. Donc ici, toujours mon but, je vois que c'est pas une série ni télescopique, ni série de Riemann, ni série géométrique, donc je ne peux pas conclure. Je vais la comparer avec une série de référence. Donc je commence. نبدأ بال terme هذا اللي هو أصعب. خاطر هذه E c'est une constante. Donc je commence par écrire ce terme-là sous sa forme exponentielle. Vous savez que x à la puissance alpha, d'une façon générale, c'est quoi sa forme exponentielle? Exponentielle ln de 1 plus 1. Donc expo, la puissance c'est 1. Elle. Voilà, 1 plus 1 sur 1. Maintenant, log de 1 plus 1 sur n, هذه تعرفوا انتم le développement de ln de 1 plus x au voisinage de 0. Oui. Donc, ln de 1 plus 1 sur 1, lorsque 1 tend vers plus l'infini. Le premier terme, c'est combien de développement limité? Ln de 1 plus x égale x, x, x. Le premier terme عبارة عن x بالصفر. Ln de 1 plus 0, c'est ln de 1. Ln de 1, donc 0. Donc le premier terme constant. يمشي تعدل terme x. D'accord? 1 sur 1. Le terme suivant, donc x. Je vous rappelle le développement de ln ou bien vous savez ça? Au voisinage de 0. نذكركم ولا ما تفكرين؟ Madame, x moins x carré sur 2. Voilà, égale x moins x carré sur 2. إذا نحبوا ناخذ حدنا plus un petit 2 de x au carré. D'accord? D'accord. Oui. علاش ناخذ علاش ال développement في ال x؟ D'accord, ترى جرب اخذ حد ال x وشوف يعطيك résultat ولا لا. خاطر احنا on va multiplier par la suite par n. D'accord? تعطيني 1. تعطيك 1 وش تطلع في الاخر expo 1 moins expo 1. Donc E moins E 0. واحنا مع بعض نقولوا UN est équivalent à 0. Donc ديما تلوج على ال terme اللي من بعد. D'accord? Ma remarque est claire? Bon, pourquoi je m'arrête à l'ordre 2? Je ne sais pas, est-ce que vous pouvez m'entendre ou non, hein? Je continue. Donc, ln de 1, d'accord. Ln de 1 plus 1 sur n égale x, donc voilà, 1 sur n, moins 1 demi x carré c'est 1 sur n au carré, donc voilà, plus un petit e de 1 sur n au carré. Voilà le développement au voisinage de l'infini. Maintenant, je vais multiplier par n. Je continue. N, ln de 1 plus 1 sur n, égale. Si je multiplie cette quantité par 1, j'obtiens 1 moins 1 sur 2 fois n, plus un petit e de combien? 1 sur n. Voilà, très bien, puisque j'ai multiplié par 1. Alors, donc n, ln de 1 plus 1 sur n égale à cette expression lorsque n est assez grand, lorsque n tend vers l'infini. Ensuite, qu'est-ce que je vais faire? Je vais passer à l'exponentielle. D'accord. Exponentielle n, ln de 1 plus 1 sur n, égale exponentielle de tout ça. Donc, exponentielle 1 moins 1 sur 2n, plus un petit e de 1 sur 1. Ensuite, regardez ici. Exponentielle 1 moins 1 sur 2n plus un petit e de 1 sur n. Qu'est-ce que je peux faire pour ça? Bon, للمعلومة, on ne peut pas utiliser ici le développement de la fonction exponentielle. علاش؟ خاطر ال terme هذا الكل ne tend pas vers 0. Ça tend vers 1. Lorsque n tend vers l'infini, ça tend vers 0, ça tend vers 0, mais ça tend vers 1. Donc, le résultat final. D'accord. Donc, on veut chercher un équivalent. Donc, exponentielle 1 fois exponentielle moins 1 demi plus un petit e de 1 sur 1. Ce terme-là, ça tend vers 0. Maintenant, je peux appliquer le développement limité de la fonction exponentielle. Je vous rappelle le développement de la fonction exponentielle au voisinage de 0. Expo x, c'est 1 plus x, plus, si vous voulez continuer, x carré plus un petit e de x carré, si vous voulez s'arrêter à l'ordre 2. Ou bien, si tu veux t'arrêter à l'ordre 1, tu écris 1 plus x. Donc, je continue par là. Toujours lorsque n est au voisinage de plus l'infini, j'ai cette constante e fois exponentielle moins 1 sur 2n plus un petit e de 1 sur n. Voilà mon x maintenant. Je veux appliquer le développement limité. Je veux m'arrêter à l'ordre 1. Donc, égal e, 1 plus, c'est quoi le x? C'est moins 1 sur 2n plus un petit e de 1 sur n toujours. Donc, je répète, tout ça, c'est l'expo de n, ln de 1 plus 1 sur n égale à tout ça. Lorsque n est si proche de l'infini. Cette ligne-là est-elle claire pour tout le monde? مادام احنا خرجنا ال limite نتاع ال exponentielle هذيك. On n'a pas déterminé la limite. قاعدين نعملوا في ال développement au voisinage de l'infini, لقينا exponentielle n log de 1 plus 1 sur n au voisinage de l'infini, je نكتبها exponentielle fois exponentielle 1 fois 1 moins 1 sur 2n plus un petit e de 1 sur n. Qui n'a pas compris cette ligne? قبل ما نقدم. Continue. Oui, madame. Oui, madame. Je continue, d'accord. Donc, si je continue alors, exponentielle, notre suite en fait, exponentielle moins exponentielle n, log de 1 plus 1 sur n, هذا suite نتاعنا En. D'après cette ligne-là, c'est exponentielle moins tout ça. Si je développe, j'obtiens e moins e sur 2n plus un petit e de 1 sur n. Voilà, j'élève les parenthèses. Maintenant, je simplifie. Donc, ceci égale moins e sur 2n plus un petit e de 1 sur n au voisinage de plus l'infini. Donc, vous voyez l'équivalent de Un ou non maintenant? Est-ce que vous voyez l'équivalent de Un, de la suite Un au voisinage de l'infini? C'est quoi l'équivalent? Moins E sur 2N. Exponentielle E sur 2N. Voilà. على خاطر لأن هذا constante ما يقلقنيش. 1 sur n plus une fonction de suite négligeable devant 1 sur n. Voilà. Donc, قبل ما نتعدى série de Riemann, vous êtes tous d'accord que Un équivalente au voisinage de plus l'infini à moins E sur 2, 1 sur n. Oui ou non? Oui, madame. D'accord. Et maintenant, moins E sur 2, 1 sur n. 1 sur n, est-ce que c'est le terme d'une suite qui converge ou bien c'est le terme d'une suite qui diverge? Diverge. Harmonie. Très bien. Donc, que peut-on dire que En, de la série des termes généraux En? Diverge. نجمش نقولوا diverge, madame, خاطر à terme positif ولا؟ باهي, d'accord. Très bien pour la remarque. Bon, c'est clair que ce n'est pas une série à terme positif, c'est négatif là. هكا ولا؟ Si je multiplie tout le monde par moins 1, moins Un équivalent à combien? E sur 2, 1 sur n. هكا ولا؟ Oui. Cette série maintenant sera à terme positif au voisinage de l'infini. Oui. Et maintenant, je peux appliquer les critères de comparaison. Celle-là diverge. Donc, si je la multiplie par une constante E sur 2, diverge. Ça reste une série divergente. Par les critères de comparaison des séries à terme positif, la série de termes généralement IN diverge encore. Et si je la multiplie par une constante, ça reste une série diverge. C'est clair? C'est clair. Qui n'a pas compris cet exemple? Oui. Madame, ما فهمتش كيفاش خدمناها بال exponentielle. بالشنو؟ بال exponentielle؟ اي نتاع ال E مع النقص معناها différence. باهي, attends. Exponentielle x au voisinage de 0 à quoi égal? 1 plus x plus un petit e de x. Oui ou non? Oui. باهي. احنا انت متفاهمه معنا ان ال x نتاعنا dans ce cas هو n ln de 1 plus 1 sur n. Bon, مش ال x اللي احنا لقيناه exponentielle de ça ال terme نتاعنا هكا ولا؟ Exponentielle n log de 1 plus 1 sur n هذا لقيناه ال expression نتاعنا الاولى. Donc après le développement de ln راح تكتب sous la forme exponentielle. هذا شنو ال développement اللي لقيناه؟ 1 moins 1 sur 2n plus un petit e de 1 sur n. Oui ou non? Oui. C'est ça, هذا لقيناه. Donc, puisque ما نجمش هذا الكل يمشي لل 1 يمشي ل 0 وال exponentielle عنده développement limite نتاعها في 0, donc باش نكتبها هذه. Vous savez que l'exponentielle A moins B, c'est exponentielle A, voilà expo 1, fois exponentielle B. Oui ou non? Oui. توا هذا مش هو ال développement à l'ordre 1 تاع une suite عندي moins 1 sur 2n plus un petit e de 1 sur n. عندي une suite عندها ال développement limite نتاعها. Oui ou non, voisinage de l'infini? C'est quoi sa partie régulière? Voilà sa partie régulière. Moins 1 sur 2n, ça tend vers où? Zéro. Voisinage de l'infini toujours, je parle. Ça tend vers 0. Donc, je peux appliquer le développement limité de l'exponentielle ou non? Ben, عطيني أول terme في le développement. C'est 1 plus x. Par quoi je peux remplacer x? 1 ln 1 plus 1 sur n. Non, ah, l'exponentielle عندنا قدامنا moins 1 sur 2n plus un petit e de 1 sur n. Donc شنو ال x باش نعاودو؟ دخل انت بهذا الكل. Et voilà, moins 1 sur 2n plus un petit e de 1 sur n. Voilà. D'accord. D'accord. Merci. De rien. C'est clair pour tout le monde maintenant? Je vais passer à un autre exemple. Oui, madame. On passe à l'exercice 5 maintenant. Exercice 5. Toujours la même question, déterminer la nature des séries dont les termes généraux sont les suivants. Premier exemple, En égale n divisé par n plus 100, le tout à la puissance n au carré. Déterminer la nature de cette série, de la série de termes généraux En. Madame, نكتبوها en fonction d'exponentielle. D'accord, on va l'écrire sous sa forme exponentielle. Sa forme exponentielle, c'est donné par quoi? Expo combien? N carré. N carré. Ln. 2n. Oui ou non? N carré, log de n sur n plus 1. Ensuite. Madame, n expo. Oui. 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 Alors, ensuite, qu'est-ce qu'on va faire? Log de n sur n plus 1 fois n carré expo. Vous voulez chercher un équivalent simple du En, c'est ça? Madame, 2 تاع n avec n au carré ما تاخذش de l'autre. Pourquoi? Il y a la formule, je crois. X à la puissance alpha, il est x positif bien sûr, égale à exponentielle alpha ln de x. L'alpha dans ce cas c'est n au carré. Ah, je t'avoue. Donc n au carré, on divise. D'accord? Ensuite, quelle idée? Madame, plus 1 sur 1 plus 1 plus n. Voilà, donc ici, أنا كيف تبدا n sur n plus 1 ولا n plus 1 sur n؟ N plus 1 sur n. Voilà. علاش n plus 1 sur n؟ Bon, هكذا باش نيمو باش نرجعها log. Vous savez que 1 plus 1 sur n. ln de x تنجم تبقى moins ln de 1 sur x. Vous savez ça, non? Oui. B. توا علاش n plus 1 sur n خير؟ خاطر je peux l'écrire comment? N sur n, ça donne 1 plus 1 sur n. وهذه ولات sous la forme ln de 1 plus x avec x s'approche de 0. D'accord? D'accord. Alors, je نعطيكم شوية وقت. بنفس الطريقة vous pouvez continuer et donnez-moi le développement limité ou bien développement asymptotique de cette suite. أعطوني équivalent du En finalement. Vous pouvez le faire ou non? Oui. Non, madame. On essaie. Essaye. C'est bien d'essayer. Allô? Oui. Oui, on Ah, est. c'est la connexion, parce que madame. Non. Alors, je continue. Ln de 1 plus 1 sur 1. Au voisinage de plus l'infini. Égal à combien? Ln de 1 sur n. Voilà, 1 sur n. Moins 1 sur 2n carré. Très bien. Plus 1. Plus Tu veux de 1 sur n. Tu veux qu'elle reste à l'ordre 2? تحب تقف à l'ordre 2؟ Tu veux t'arrêter à l'ordre 2؟ ماشي، انا وقفت في l'ordre 2. Et on va voir. إذا كان le résultat, tant mieux. Sinon, on peut l'ordre شوية. On pousse l'ordre jusqu'à 3 par exemple. D'accord؟ On va essayer avec cette heure. D'accord. Alors ici, je veux la multiplier par combien؟ N carré moins. Voilà. N au carré fois ln de 1 plus 1 sur n. Voisinage de لازم géométrique, madame. N moins 1 demi. N au carré sur n, ça donne n. Moins moins 1 1 demi. Plus un petit e de 1 sur 1, plus un petit e de 1, c'est-à-dire une suite qui tend vers 0. Un petit e de 1, voilà une suite qui est en petit e de 1. معناها لو كان تقسمها بال 1 تمشي للصفر، donc comme si elle tend vers 0, une suite qui tend vers 0 au voisinage de l'infini. Et maintenant, regardez, mademoiselle, si je vais continuer, expo moins n au carré ln de 1 plus 1 sur n au voisinage de plus l'infini, ça donne expo moins n plus 1 demi plus un petit e de 1. Ensuite, est-ce que vous voyez؟ Madame، حلها حلها، تولي 1 sur exponentielle كل قوة n. شو رايكم في الفكره هذه؟ نعملها égale exponentielle moins n fois exponentielle 1 demi fois exponentielle 1 petit e de 1. ولا ما تعرفش شيء؟ Regardez, je veux montrer qu'elle est équivalente à cette suite, la suite de termes général En. C'est ça En, oui ou non؟ Donc si je vais écrire, finalement on a trouvé que En égale à expo moins n fois expo 1 demi fois expo une suite qui tend vers 0. D'accord؟ Est-ce que ma suite est équivalente à celle-là؟ Est-ce qu'on a En est équivalente à cette suite؟ Un demi là. Est-ce que la suite UN est équivalente à cette suite-là؟ علاش ما نجموش نقولوا مدام؟ علاش تحبوا تقولوا effectivement، علاش تحبوا تقولوا اللي هي équivalente à celle-là؟ هذا سؤال، ما نقولش ما نتنجموش. علاش؟ Donnez-moi la justification. يا اخي suite géométrique. شكون ما تكلم؟ صبري ترى. Qui veut parler؟ Aucun؟ Oui. La limite de exponentielle moins n égale à 0. On ne peut pas dire n 0. UN équivalente à 0, ما نقولوا une suite équivalente à 0 وإلا نقولوا UN équivalente à l'infini, d'accord؟ Pour dire qu'une suite limite نتاعها 0, d'accord. Et شاطي كذا إلى limite نتاعها égale à 0, est-ce que tu peux dire quelque chose؟ كيفاش مدام؟ نقدموا l'ordre égale 3، l'ordre 3. Ben, tu peux passer à l'ordre 3. Je suis d'accord avec toi. وتحب juste جربها جربها، tu passes à l'ordre 3 وتشوف يعطيك résultat ولا. Pour moi, regardez. UN, si je la divise d'après ce qui est écrit là, si je la divise par expo moins 1 fois expo 1 demi, ça donne expo d'une fonction qui tend vers 0 au voisinage de l'infini, oui ou non؟ Un petit e de 1, c'est-à-dire une suite comment؟ Tend vers 0. La limite de UN divisée par expo moins 1 fois expo 1 demi, sa limite lorsque 1 tend vers l'infini. C'est la limite de cette expression. O de 1, c'est-à-dire que ça tend vers 0. Expo 0, c'est 1, non؟ Oui ou non؟ Oui. Vous êtes d'accord que la limite de rapport de UN par exponentielle moins 1 fois exponentielle 1 demi, c'est égal à 1, la limite؟ Oui. Qui n'a pas compris ça؟ Tout le monde a bien compris؟ Oui. Alors, voilà, très bien. Donc, ceci équivalent, exponentielle moins 1 fois exponentielle 1 demi. وتوا نجيو لكلام مالك يقول لكم بكري راهي suite géométrique. بكري احنا مش متاكدين منها suite géométrique, d'accord، لكن احنا juste حابين نثبتوا اللي هو équivalente. هذه suite géométrique, voilà. Elles sont équivalentes. On a prouvé ça. Maintenant, celle-là, c'est une suite géométrique. Je peux l'écrire comme expo 1 demi, c'est une constante, fois expo moins 1 à la puissance n. Celle-là, c'est une suite géométrique ou bien une constante fois suite géométrique de raison expo moins 1. Constante. Est-elle une suite géométrique? Voilà. Est-elle une suite qui converge ou bien ça diverge? Converge ou bien diverge? Expo moins 1, c'est inférieur à 1. Converge. Inférieur à 1, donc converge. Strictement inférieur à 1, donc converge. Deux suites équivalentes à terme positif, donc je peux dire que la suite de terme général EN converge aussi. D'accord? Madame. Oui. مساج تعاودها لنا madame, ما فهمتش كيفاش خدمناها بالضبط. باهي. Regardez, احنا وقتاش نقول UN équivalente à Vn de façon générale. فما deux méthodes. Ou bien tu prouves les UN divisé par Vn, ça tend vers 1, au voisinage de l'infini. Deuxième méthode, تكتب UN sous la forme de Vn plus une fonction négligeable de Vn au voisinage de l'infini. D'accord? Oui. إذا عندك هذه وإلا هذه زوز équivalentes هما، يعني UN équivalente à Vn. Donc, si احنا développement limité, ينجم يعطينا équivalent، ينجم. Donc, هيك علاش pour chercher un équivalent, on fait le développement limité si c'est possible, bien sûr. Alors, شنو هي suite UN تاعنا؟ نعاود ناخذها. UN c'est quoi? Exponentielle. Donc, n, نعاود نكتبها من جديد، n divisé par n plus 1, le tout à la puissance n au carré. هذه ال suite نتاعنا. ايه. Voilà. Donc, si on veut l'écrire sous sa forme exponentielle, c'est expo n carré fois ln de n sur n plus 1. La proposition de votre camarade est de écrire log de n sur n plus 1 comme moins log de n plus 1 sur 1. Pourquoi? Parce que comme ça, je peux écrire ça sous la forme ln de 1 plus x. Je continue, c'est expo moins n carré ln de 1 plus 1 sur n. حتى là, j'ai rien fait. هذا مش développement limité, هذا égalité. Oui. D'accord. Maintenant, je m'arrête là باش نبدا. بالسويت لو جينا على équivalent باش ما نلقى l'équivalent du UN. D'accord? Oui. باش ما نسهل على روحي. Je commence. ln de 1 plus 1 sur n. On a égal à 1 sur n moins 1 sur 2n carré plus un petit taux de 1 sur n carré، وهذا d'après le développement limité. وهذا ما عاد صحيح مادام عندي un petit taux، يعني وليت نحكي على voisinage, au voisinage de l'infini. D'accord? D'accord. نرجع l'expression تاعي. L'expression تاعي multipliée par moins n au carré. Donc je multiplie tout ça par moins n au carré. Moins n au carré. Ln de 1 plus 1 sur 1 égale moins 1 moins 1 sur 2 n carré multiplié par moins n carré, ça sera plus 1. 1 demi. Très bien. وهذه une fonction négligeable devant 1 sur n carré, تضربها ب n carré تولي un petit taux de 1. ال n carré على n carré, ça donne 1. Donc تولي une suite en petit taux négligeable devant 1. Toujours au voisinage de l'infini. مادام نحكي على petit taux, يعني عندي voisinage. Je معناها une suite négligeable devant Vn. Une suite Un négligeable devant Vn. Je معناها est égale à 1 limite نتاعها lorsque ال Négligeable, négligeable. Regarde. كيف نقول UN est en petit o de Vn. اش معناها au voisinage de l'infini؟ كي نقسمو مع بعض est égal à 0. Voilà. Mais كيف نقول une suite est en petit o de 1. UN est en petit o de 1. اش معناها؟ UN تقسمها بال 1, ça tend vers 0. Oui ou non? Oui. Donc, une suite en petit o de 1, une suite qui tend vers 0 tout simplement. Je continue. Maintenant, je passe à faire quoi? L'exponentielle. حتى لا، est-ce que تنجم تعطيني équivalent de tout ça? هو moins n plus 1 demi. لا، شوف، انت كي تقول équivalent لازم تقول لي moins n. اذا تقول لي équivalent moins n لازم لهنا plus un petit o de n. نفس الكلام، احنا قلنا شنو؟ Vn plus un petit o de Vn هو بيدو. Oui. Madame, بالك petit o de constante معناها ديما zéro مع tend vers zéro. هي نفس ال définition. باهي، نفس ال définition معناها Un en petit o de Vn, يعني Un divisé par Vn, ça tend vers 0. اذا un petit o de 1 ولا un petit o de 2 ولا un petit o de 3، احنا les constantes ما ياثروش في les négligeables. يعني Un تقسمها بال 1 تبقى ديما Un tend vers 0. يا اخي Un تقسمها بالواحد مش تقعد Un. Vous avez compris ou non? Donc, Un divisé par 1, ça tend vers 0. Ça revient à dire que Un converge vers 0. D'accord? Madame, ما فهمتكش في حكاية شنو هي développement limité نتاع Regarde. أعطيني un équivalent de ça. Est-ce que tu peux me donner un équivalent de ça? Madame, هو نفسه باش يكون moins n plus un demi. C'est faux. Regarde, علاش c'est faux. أقسمها أنت par moins n plus un demi. Divisé par moins n plus un demi. شكون قال لك هذا باش يمشي للواحد؟ Égal à petit o de 1، حاجة تمشي للصفر على moins n plus un demi. لقيتها صفر على l'infini اللي هي en fait 0 la limite. Voilà. Si عندنا نقول هذه équivalente هذه développement limité، كانت نلقاها sous sa forme Vn plus un petit o de Vn هي بيدا. D'accord, là, c'est pas la même chose. Hein. Moins n plus un demi plus un petit o de 1, mais un petit o de moins n plus un demi. Donc, tu peux pas dire, voilà un équivalent de moins 1 carré de 1 plus 1. D'accord? Je continue. Oui. Je continue. Alors, ما عنديش حل آخر غير إني نتعدى l'exponentielle. Expo de tout ça. Donc, je نمشي ناخذ ال suite نتاعي Un. Un, c'est exponentielle de tout ça. Exponentielle. Moins 1 plus 1 demi plus un petit o de 1. Finalement, au voisinage de l'infini, je pars. Oui ou non? Oui. B expo A plus B plus C, je peux l'écrire expo moins 1 fois expo 1 demi fois expo cette suite-là qui tend vers 0. D'accord? Oui. توا نسأل عاود سؤالي، قلت est-ce que vous voyez l'équivalent de UN? لا مادام، باقي مازالت ما خرجتش. باهي. Regardez, si je divise UN par cette suite-là, UN, je la divise par expo moins 1 fois expo 1 demi. Au voisinage de l'infini, ça donne un exponentiel d'une suite qui tend vers 0. Oui ou non? Oui. Et si je passe maintenant à la limite lorsque 1 tend vers l'infini, une suite qui tend vers 0, exponentielle de يمشي. Le 1. Voilà, on a l'équivalent de 1. Équivalent à ça. Exponentielle 1 demi fois exponentielle moins 1. Exponentielle moins 1, je peux l'écrire exponentielle moins 1 à la puissance 1. D'accord. C'est clair maintenant? Oui, clair. Pour tout le monde? Oui, madame. D'accord. Or, la série de termes général expo moins 1 à la puissance 1, c'est une suite géométrique, c'est géométrique ça. Et une série géométrique, ça converge si seulement si sa raison est strictement inférieure à 1. C'est le cas. Donc, c'est une série qui converge. Puisque c'est une série convergente, si je la multiplie par une constante, ça reste une série convergente. Et puisque les séries sont à terme positif, donc elles ont même nature. 1 converge aussi. Voilà. Qui n'a pas compris ça? Ça va. Ça va pour tout le monde? Oui, madame. Très bien. Je passe au deuxième exemple de l'exercice 1. Oui. Oui, madame. Passons au deuxième exemple de cet exercice. Je considère maintenant la suite Un égale 1 sur n cos au carré à la puissance. Voilà, cos n au carré. Cos n à la puissance 2. Étudiez toujours, oui. نجم نبدلوها ب 1 cos au carré n à la puissance moins 1. D'accord. Pour faire ومن بعد quoi? نبدلوها cos au carré ب 1 sin carré. On va. هذا ما كنت نجم. نعمل ترى essaye de le faire. ترى جرب وحدك وشوف، حاول تكتب. هذا نجرب. D'accord. Pardon, Mohamed Taha. Mohamed Taha. Minoration par 1 sur n. Voilà, très bien. On peut la minorer par 1 sur n. Mais juste نحب نفهم الفكرة نتاع ماجري شهد. شذا. اه شذا، pardon، شذا. Juste حبيت نفهم الفكرة نتاعها خاطر إذا عملت غلطة je dois la corriger. باهي تكمل شذا الفكرة نتاعها. On va l'écrire. 1 sur n cos au carré, n بدلتها ب n cos au carré n à la puissance moins 1. N à la puissance moins 1, cos au carré à la puissance n, comme ça? Cos n à la puissance 2. لا، الكل à la puissance moins 1. D'accord, à la puissance moins 1. Ensuite. وال cos au carré n هي 1 moins sin carré. Cos carré n هي 1 moins sin carré. هكا تحب تقول؟ Ben. Ensuite. وبعد عملت exponentielle. Exponentielle de quoi? Moins ln de n fois 1 moins sin au carré. D'accord, ensuite. بعد exponentielle moins ln de n moins ln de 1 moins sin au carré. باهي من بعد. ومن بعد égal à moins n exponentielle moins ln de 1 moins sin au carré. Ensuite, je vois pas وين تحب توصل من بعد. من بعد عملت ال développement تاع ln de 1 moins x وخديت ال x هي moins sin au carré. Voilà, هكا حبيت توصل. Donc انت عملت développement de ln de 1 moins x avec x شنو هي؟ 1 x وخديت ال x هي moins moins sin au carré. باهي. Regarde, mademoiselle. نعم. Moins sin au carré, ça tend vers où au voisinage de l'infini? Moins 1. لا غلط، sinus n اصلا ما عندهاش limite au voisinage de l'infini, d'accord? Elle ne possède pas de limite, elle est alternée. مش sin au carré. Et même sin au carré. شوف. Et sinus de n ne possède pas de limite خاطرها alternée. Au carré مش باش يتبدل حاجه كبيره، مش باش تولي négative، لكن ديما ما يقعدش limite égale, ça tend pas vers 0, sinus carré n. Est-ce que ça tend vers 0, sinus carré n? ايوه. ما تمشيش للصفر هكا ولا؟ ايوه. Donc احنا développement تاع ln de 1 plus x وقتاش هذا؟ وقت x تمشي للصفر. D'accord? Ici, pour n assez grand, sinus carré de n ne tend pas vers 0, donc je peux pas appliquer le développement limité au voisinage de 0 de ln de 1 plus x. Est-ce que c'est clair? Oui, madame. D'accord, c'est bien. Maintenant, on va appliquer la méthode de votre camarade qui dit que je veux la minorer. Par quoi? Il dit que cos carré n est toujours inférieur à 1 et toujours positif. Oui ou non? Donc, 1 sur cos carré n, ça sera supérieur à 1. L'inverse. Donc, 1 sur cos carré, ça sera supérieur à 1. Je multiplie de deux côtés par 1 sur 1. Ou 1 sur cos carré n, ça reste toujours supérieur à 1 sur n. Je multiplie de deux côtés par 1 sur 1. Et ce sont des séries à termes positifs, donc je peux appliquer les critères de comparaison. D'accord? Vous êtes d'accord jusqu'à là? Voilà, vous êtes d'accord que UN est supérieur à 1 sur n? Et maintenant, que peut-on dire de la série de termes général 1 sur n? Diverge. Voilà, c'est une série de Riemann de la forme 1 sur n à la puissance alpha avec alpha égale 1. Donc, c'est une série qui diverge. Donc, la série de termes général de n. Oui. Madame, cos. Oui. لا لا، est-ce que ال méthode هذه تنجح ولا ال cos نجم نحطوا لها الوحده نتاعها كيما نقولوا ال développement limité نتاعها 1 sur n cos نحطوا ال développement limité ولا؟ باهي، لحظه برك، juste نكمل هذه كلمه diverge, voilà, et توا ناخذ ال méthode نتاعك. Oui, ال cosinus de quoi? نعملوا développement limité ولا ما نجموش؟ باهي، cosinus n au voisinage de quoi? N tend vers où? باش تهز l'infini. اه. عندك développement de x au voisinage de l'infini ولا عندك développement au voisinage de 0? Zéro. Voilà, donc ما تنجمش انت n تهزها l'infini. ال suite نحبوا نعمل comparaison ديما comparaison au voisinage de l'infini. D'accord? واضح. Est-ce que c'est clair pour tout le monde? Voilà, on a prouvé que la série de termes général de n, c'est une série qui diverge cette fois. Qui n'a pas compris ça? C'est clair. C'est clair. Je passe au troisième exemple de cet exercice. La série de termes général UN égale 1 sur log de n à la puissance log de n. Voilà. Réfléchissez un peu quand même. La nature de la série de termes général UN. Il y a une idée. Je corrige directement. لحظة. لحظة madame. D'accord, réfléchissez. Alors, qui a une idée? Pensez-vous de cette série, elle converge ou bien elle va diverger? Je corrige? Corrige. D'accord. Bon, ici, c'est très difficile, bien sûr, parce que vous voyez, c'est log de n à la puissance log de n. C'est vraiment difficile. Mais je vais l'écrire quand même sous sa forme exponentielle pour voir mieux les choses. Donc, ça donne 1 sur expo de la puissance, log de n, fois le terme ici, c'est log de log de n. C'est clair pour tout le monde? Juste, je l'écris sous sa forme exponentielle. Donc, la puissance est déjà log de n, bah, ln de quoi? De ce terme-là qui est en fait log de n. Donc, log de n fois ln de ln de n. C'est clair? Donc, je vais mettre ça, voilà, expo moins log de n fois log de log de n. Voilà, la suite UN, j'ai rien fait. Malheureusement, la même a un développement que je veux l'appliquer pour déterminer un équivalent. هذا يمشي de l'infini, donc log de l'infini ما عنديش ليه équivalent. كيف كيف هذا log de n fois l'infini, je sais pas, expo de l'infini ما عندها لها حتى développement limité. Donc مانيش باش ناخذ développement limité pour déterminer un équivalent. En fait, ما عندي حتى développement limité usuel que je peux l'appliquer. Alors, l'idée de quoi? De faire comparaison avec نشوف ايش négligeable au moins devant une suite dans une suite Vn avec Vn, c'est le terme d'une série qui converge, par exemple. باش نحاول نقارنها نعملها comparaison dans le sens مش باش نلوج على l'équivalent, mais باش نشوفها elle est négligeable devant quoi. L'idée, elle est claire? Madame, علاش ما نجموش نعملوا développement? Développement de quelle fonction? انت عندك log de n. Log de n, احنا عندنا ln de 1 plus x وقت اللي x تمشي للصفر. معناها au voisinage de 0 لازم عندي ln de 1 plus x, voilà. ما عندناش ln de x développement limité, madame. ما عندناش ln de x, لكن à la limite شوف في chapitre développement limité, en principe اذا عندك x و x تمشي لل 1 مش للصفر تنجم تزيد 1 وتنقص 1 تتصرف. معناها انت اللي عندك ديما ln تاع حاجه تمشي لل 1, ln de 1 plus x avec x tend vers 0. ديما شنو ال développement اللي عندك؟ Ln تاع حاجه تمشي لل 1, d'accord? هذه الفكره العامه. لهنا ال log يمشي لل infini, mais je peux pas appliquer développement limité. كيفاش باش نزيد باش نقص ديما يقعد l'infini ما نجمش نتصرف فيها. C'est clair? Je ne sais pas qui a demandé ça, qui a posé la question. أنا madame. Voilà, tu as compris pourquoi on ne peut pas appliquer le développement limité ici? اي وفي l'exponentielle كيف؟ Ici, expo de l'infini. Vous êtes tous d'accord que voilà, sous tout ce terme, ça tend vers l'infini. Log de n, ça tend vers l'infini. Log de n, ça tend vers l'infini. L'infini pour l'infini. C'est l'infini. Expo de l'infini, donc je ne peux pas. كيفاش باش نتصرف؟ عندي exponentielle voisinage de zéro. حتى باش نزيد terme ولا نقص terme ولا بنقسم par terme, donc ça reste toujours ça tend vers l'infini. D'accord? Ah, c'est bon. Merci un peu. Donc, انا باش نحاول نقارن يعني نحاول نلوج une suite Vn اللي مثلا تكون Un négligeable devant Vn, voilà, par exemple. Donc مثلا les suites اللي نجم نقارن بهم هما les séries de Riemann. Les séries de Riemann اذا نحب يا اما 1 sur n يا اما 1 sur n au carré يا اما 1 sur n au cube. هذا ناخذ au carré ولا au cube المهم حاجه qui converge ونشوف est-ce que Un négligeable قدامها. Vous pouvez bien sûr poser 1 sur n au cube ou 1 sur n à la puissance 4. L'essentiel pour qu'on peut conclure, لازم هي série de termes qui convergent, qu'on peut conclure. Est-ce que Un, par exemple, est négligeable devant 1 sur n carré? Voilà, je pose cette question. Je معنى Un négligeable devant 1 sur n carré? يعني لو كان نقسم, si je divise Un par 1 sur n carré, لازم terme هذا يمشي وين؟ Ça tend vers où? Le zéro. Vers 0. Voilà, pour dire que Un est négligeable devant 1 sur n carré, il faut montrer que Un divisé par 1 sur n carré, ça tend vers 0. Donc, je veux calculer ce rapport. ماذا كيفاش تجي الفكرة المخ اللي يعني مش نعمل un sur n carré ولا؟ احنا طبعا في préparation de deuxième année ها في première année تشوفوا لي احنا راهو ديما تحط في بالك انك تعمل des comparaisons, d'accord? باهي. باهي. Donc, Un divisé par 1 sur n au carré, قلنا هي باش تجيني 1 sur 1 sur n carré معناها عبارة على n carré. N carré Un. Voilà. Donc, n carré fois Un, n carré, Un, c'est cette expression-là. Je vais l'écrire telle qu'elle est. Expo moins log de n fois log de n. D'accord? وهي باش نلوج على limite لهنا باش نرجعهم الكل لهنا شوف. تنجمش تقول limite directement ça. Lorsque n tend vers l'infini, تنجمش تقول la limite. لا لا تعطيني infini fois zéro. Voilà, l'infini fois zéro. L'exponentielle porte la limite. L'exponentielle porte la limite. La puissance de n comme exponentielle, donc exponentielle porte la limite, ça tend vers 0. Est-ce qu'on peut dire ça directement? Non. En fait, voilà, je vous rappelle les critères, le théorème de croissance comparée, les critères le premier semestre, et le n puissance de n, n alpha, exponentielle n à la puissance حاجة يعني نجم نكتبو exponentielle bêta n. Ou log de n à la puissance gamma, disons. هذا ما نجم نقارن بعضهم puissance de n, puissance de exponentielle n et puissance de log de n. وقت اللي يكون عندي produit ما بيناتهم الثلاثه, l'exponentielle porte la limite. اذا ما عنديش exponentielle, عندي كان produit نتاع puissance de n, puissance de logarithme, راهي puissance de n qui porte la limite, d'accord? Donc هي domine على هذه وهي domine على هذه. لكن انا عندي expo مش n, عندي expo de log de n, ما عنديش expo de n fois constante. Donc je ne peux pas appliquer directement le théorème de croissance comparée. Juste une remarque حبيت نقولها. Finalement, نحب نرجع على la limite, donc باش نعمل حتى هي باش نرجعها sous sa forme exponentielle, باش تجيني exponentielle نتاع حاجه واحده, expo de log de n fois expo moins log de n log de log de n. Vous voyez? Oui, madame. Alors, puisque terme شو كبير برشا باش نستعمل ال notation هذه exponentielle, la fonction exponentielle de quoi? De log de n moins log de n fois log de log de n. Voilà. Égalité par égalité. Cette égalité, elle est claire? Oui. Alors, je veux mettre log de n en facteur. Vous voyez, on a log de n en facteur. Expo. Je veux mettre ln de n en facteur de combien? 2 moins log de log de n. Quelle est la limite? Je vais l'infini finalement. La limite. Encore, on ne voit pas la limite? On voit. La limite égale à combien? 0. Vous voulez essayer? Pourquoi c'est 0, Mel? Tu expliques. 1, madame. قلت لي 0 قلت لي 1. Donc, تعاود تاخذ وقتك وتفكر تعطيني la limite. Zéro. Zéro, pourquoi zéro? Madame, B. Exponentielle. Voilà. أني زاد ما نعرفش لكم نشوفها exponentielle moins l'infini la limite, لكن نحب نفهم أصحابك الآخرين pourquoi ils n'ont pas vu ça, je sais pas. هذه تزاد l'infini, log de n, ça tombe vers où? Moins l'infini, plus l'infini. مع signe moins تولي moins l'infini, كي تزيدها 2 تولي moins l'infini fois log de n qui est plus l'infini, moins l'infini fois l'infini, expo de moins l'infini. C'est zéro. Est-ce qu'il faut savoir, non? احنا لو على من هكاك نحبوا limite تمشي للصفر. C'était notre but en fait. Qu'est-ce que je peux dire alors? Un divisé par 1 sur n au carré, lorsque n tend vers plus l'infini, ça tend vers 0. Qu'est-ce que je peux dire sur En? Vous voyez Bon, je peux le n égale Je peux. Madame, ديما تقارن بال série de Riemann هذوكم ديما. هما اسهل كنت باش تقارن بهم، باش تقارن série géométrique زاد. مدام علاش شفنا هكاك مدام؟ انا هي هكاك، احنا هذايا اش معناها n divisé par Vn tend vers 0? اش معناها Un négligeable devant Vn? Négligeable devant. Eh, c'est-à-dire quoi Un est négligeable devant Vn? Comment je peux démontrer que Un est négligeable devant Vn? مش وقت اللي Un نحسبها على Vn تمشي للصفر. اي صحيح. Voilà, Un divisé par 1 sur n carré كنا نحسبوها ça tend vers 0. Donc يعني عملنا conclusion ان هي négligeable devant 1 sur n carré. Voilà. Or, maintenant, je peux faire la conclusion. La somme 1 sur n carré, elle est comment? Convergente. Convergente. D'après les critères de comparaison des séries à terme positive. Et voilà, il converge aussi. Madame. Oui. Madame, ما فهمتش الفكرة كيف طلع ما جاتش الفكرة إن نعملوها négligeable devant 1 sur n carré فهمتي كيفاش؟ Je répète. احنا لهنا لو كان نفكروا في développement limité لقينا لهنا مسدود. On ne peut pas faire un développement limité خاطر لهنا je remarque اللي هو au voisinage de l'infini. D'accord? ايه. باهي. شنو هما هي série télescopique باش نقرر هي série géométrique لا هي télescopique ولا هي géométrique ولا هي de Riemann نجم نطلع لها équivalente. هذا الاربعه les quatre méthodes, je ne peux pas les appliquer. D'accord? Donc, je vais il me reste d'essayer de comparer UN, mais je fais l'équivalent. Je ne vois pas un équivalent simple. Dans le développement limité, il m'aide à déterminer un équivalent. Ici, je ne peux pas appliquer le développement limité, mais un équivalent. Donc, j'essaie de déterminer UN négligeable devant une autre suite. احنا ال suite اللي نحب نقارنها ماذا بيا تكون suite سهله اللي دوبا نغزر لها نقول elle converge ou bien elle diverge هكا ولا؟ ايه. انت راهو كنت تنجم tu montres اللي UN est négligeable devant 1 sur n وتنجم بنفس الطريقه tu montres اللي négligeable devant 1 sur n carré, négligeable devant 1 sur n au cube. علاش اخترت n carré بالذات؟ خاطر مع n carré هو سهل c'est la puissance 2 ما كبرتش برشا كنت نجم ناخذ n la puissance 3 مش صعيب زاده. D'une part, يعطيني نعرف les séries de terme général 1 sur n carré converge. وبالتالي je peux conclure la convergence de la suite de terme général UN. Donc, il y aura la question, est-ce que ceci est vrai? Est-ce que UN est négligeable devant 1 sur n carré? J'ai essayé de vérifier. Comment je vérifie? Je fais le rapport de UN divisé par 1 sur n carré et j'essaie de déterminer la limite. La limite, ça tend vers 0, donc j'ai fait la conclusion. Est-ce que c'est clair maintenant? Madame, كيف نجم تعمل 1 sur n diverge؟ باهي. اي هي شوف باش تطلع UN est négligeable devant 1 sur n, on peut faire ça. Regarde, je vais écrire par là UN en petit o de 1 sur n زاد لو كان تحسب ال limite تلقاها صحيحه لكن كيف تكون احنا عندنا UN négligeable devant Vn احنا قلنا اذا هذه le terme d'une série qui converge, je peux conclure la convergence de la série UN. لكن اذا هذه le terme d'une série qui diverge, je peux rien dire. D'accord? C'est pour cette raison que حطيت 1 sur n carré pour conclure. خاطر نجم نخدم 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 نلقاها OK, négligeable devant 1 sur n, mais la somme de 1 sur n diverge, donc je peux rien conclure. ما علاش نخدم فيها من الخدمة. D'accord? D'accord, merci. De rien. Avez-vous des autres questions? Non, madame. On passe à l'exercice 8. Alors, ici, alpha, c'est un réel. Et UN égale log de n divisé par n à la puissance alpha. Toujours la même question que se répète. Déterminer la nature de la série de terme général UN. Est-elle une série qui converge ou bien elle diverge? Madame, n puissance alpha هذيك exponentielle نكتبوها exponentielle ln de B exponentielle alpha log de n. Ensuite. Madame, مش ln négligeable devant n. D'accord, log de n est négligeable devant n. Oui. Log de n est négligeable. Regarde. Je parle un petit o de n divisé par n alpha. علاش تقول est équivalent à 1 sur n alpha؟ ماهيش équivalente. نعاود نذكر اش معناها équivalente؟ لو كان عندك n alpha plus حاجه négligeable devant n alpha plus هذا يعطيك اللي ال somme نتاعهم الكل équivalente à n alpha. D'accord? D'accord. Ici, log de n divisé par n alpha. Donc voilà, une fonction négligeable divisée par n alpha. Donc je ne sais pas ce que vous pouvez conclure. Je commence par le premier cas. Si alpha inférieur ou égal à 1. Si alpha inférieur ou égal à 1. Alors, log de n sur n alpha supérieur à log de 2 sur n alpha ou non? Alors, n les entiers naturels plutôt à partir de 2. Oui ou non? Oui ou non, un terme positif. Je dirais que série de termes général log de 2 sur n alpha. Diverge. Madame, oui. ما فهمتش كيفاش ln de 2 sur n alpha. Log de n أكبر من log de 2 ولا إذا n supérieur à 2. Inférieur. Ah. Log croissante, la fonction logarithmique est croissante. إذا n supérieur à 2, log de n supérieur à log de 2. La fonction est croissante. Oui, d'accord. D'accord. Donc log de 2 sur n alpha هذه constante ما تقلقنيش، تنجمش تدخل لي على 1 sur n alpha. اش رايك فيها série de termes général 1 sur n alpha? Diverge. Diverge. Donc, est-ce que je peux conclure quelque chose sur la série de termes général log de n sur n alpha? Diverge. Voilà. Diverge. Donc, si alpha inférieur ou égal à 1, cette série diverge. Mais il y aura le deuxième cas. Si alpha est strictement supérieur à 1, que peut-on dire de la série de termes général log de n sur n alpha? Madame, converge, oui. Pourquoi ça converge? La justification. نعمل نفس الشيء كما الأولى. ترى نعمل نفس الشيء. باهي، عاود قول لي كيفاش نفس الشيء. نجمش تعمل. Monsieur, خليها تكمل. Oui. Qui a proposé de faire un log de 1 sur n alpha comme le premier cas? لا لا ما نمشيش مثلا. D'accord, c'est bien. Est-ce qu'il y en a des autres méthodes? ما علاش ما تجيش كيما عملت انا؟ اعطيني كيفاش، اذا قلت تجي اعطيني كيفاش هات نكتبها. الاولى شو عملنا احنا؟ عملنا minoration log de n اكبر من log de 2. عملت minoration par une série qui diverge. اذا صغيره diverge donc اللي اكبر منها diverge، اذا صغيره تمشي l'infini، اللي اكبر منها تمشي l'infini certainement. D'accord؟ لهنا log de n sur n alpha. Même إذا استعملها minoration par une constante sur n alpha باش تلقى هذه converge خاطر alpha est strictement supérieur à 1, donc je peux rien dire إذا استعملها minoration. إذا استعملها majoration, tu vas la majorer par quoi? Log de n المرة هذه c'est pas borné خاطر n lorsque n tend vers l'infini, log de n ça tend vers l'infini aussi, c'est pas borné. ما فهمتكش. Je répète. هذه إذا تخمم تقول لك je veux montrer qu'elle est convergente. Log de n sur n alpha باش تقول باش نعملها majoration كيما بكري constante sur n alpha pour déduire. نقول لك راهو log de n c'est pas borné. Tu peux pas trouver une constante c telle que log de n أصغر من c. علاش؟ خاطر تعرف اللي log في l'infini ça vaut l'infini, donc c'est pas borné. Donc ما تنجمش تقراها majoration. D'accord؟ لا بك مش عملناها في l'infini يا أخي. احنا عملنا minoration مش majoration، عملنا اكبر او يساوي. D'accord؟ D'accord. وكاينه الصغيره diverge زاد على خاطر الفا اصغر من واحد. كي صغيره diverge ça tend vers l'infini, donc هذه diverge تمشي l'infini automatiquement. فهمتها ولا لا؟ Le premier cas. Vous avez compris le premier cas si alpha est inférieur à 1. Je minore le terme général par une suite qui tend vers 1, qui diverge. Je ne sais pas, est-ce que c'est clair pour tout le monde? Ou bien je répète. Madame, vous pouvez le répéter. D'accord, je répète. Donc, le terme général, c'est log de 1 sur n alpha. La question déterminer la nature de la série du terme général UN. لهنا قلت هيك نبداو باللي قال نعرفوهم. إذا الألفا أكبر أو يساوي 1 supérieur ou égal à 1. J'ai remarqué اللي نجم نعملها minoration log de 1 هي أكبر من log de 2 اللي هي constante divisé par n alpha. Vous êtes d'accord jusqu'à maintenant? Madame, alpha inférieur à 1. Madame, بالعكس alpha. Madame, alpha c'est un réel quelconque. هو الألفا ما قال عليه حتى شيء، قال alpha c'est un réel quelconque. هكا ولا؟ Log de 1 ديما أكبر من log de 2, oui ou non? Donc, إذا نضربها de deux côtés par 1 sur n alpha, 1 sur n alpha, ça ne change pas les inégalités. D'accord? Oui. توا série هذه وقتاش elle converge وقتاش elle diverge. C'est une série de Riemann, log de 2 sur n alpha. Une série de Riemann fois constante, log de 2 constante. ما تقلقنيش في nature. هذه وقتاش elle converge وقتاش elle diverge. Diverge وقت alpha inférieur à 1, converge وقت alpha supérieur à 1. باهي، ما لهيش نبدا si alpha inférieur ou égal à 1, cette série diverge. هكا ولا؟ Oui. باهي. Puisque elle diverge, الصغيرة le terme d'une série qui diverge اللي أكبر منها. Diverge. Voilà, diverge. Madame, علاش diverge? أنا هي علاش diverge. Madame, ln de 2, série de ln de 2 sur n à la puissance alpha. كي نعطيك série هذه 1 sur n alpha. وقلنا on va distinguer deux cas. إذا alpha أصغر أو يساوي inférieur ou égal à 1, 1 sur n alpha, sa nature مش هي série de Riemann. Madame, يعني تعطيني ال série de Riemann كيفاش تكون؟ Voilà, je rappelle la série de Riemann. Alors, une série de Riemann est de type 1 sur n à la puissance alpha. هذه نسميوها série de Riemann. يعني ال terme général نتاعها يتكتب sous la forme 1 sur n à la puissance alpha, alpha c'est un réel. يعني 1 sur racine de n, c'est une série de Riemann. Le puissance alpha قداش؟ 1 demi. 1 demi. N à la puissance 1 demi, racine. 1 sur n au carré, série de Riemann. 1 sur n au cube, c'est une série de Riemann. 1 sur racine de n au cube, c'est encore une série de Riemann. تو وقتاش نعرف اللي هي انا اللي واحده فيهم converge وانا اللي diverge؟ هذه الالفا قداش؟ 1 demi. هذه ال alpha égale 2، هذه ال alpha égale 3، هذه ال alpha égale 3 demi. 3 demi. Série de Riemann عندنا résultat de cours يقول لك converge si seulement si alpha est strictement supérieur à 1. D'accord? D'accord. D'accord. نعاودو توا. عندي log de 2 sur n alpha. إذا الألفا أصغر من واحد، هذه ايش رايك فيها؟ Diverge. Diverge. Donc إذا الصغيرة diverge تمشي لل infini، اللي أكبر منها. أكيد diverge. Voilà. C'est clair pour tout le monde? Oui. توا شو عندك علاش؟ Si alpha est strictement supérieur à 1. إذا باش نخدم بنفس l'inégalité هذه، إذا alpha strictement supérieur à 1, la série هذه est comment? Convergente. Est-ce que je peux déduire la convergence de celle-là? هذه أكبر منها. إذا صغيرة تمشي ل 1 réel، ما نعرفش الأكبر منها تمشي ل l'infini en fait. Oui. D'accord? Oui. Alors, vos propositions. Madame. Oui. Madame, لو كانت alpha supérieur 0 ليش نقولوا 1 sur n puissance alpha converge؟ لا، لازم تكون strictement supérieure à 1 مش 0. Déjà, série de terme général 1 sur n، خدمناها قداش مرة ال série هذه 1 sur n، مش ديما نقولوا عليها diverge؟ صحيح. Bien que alpha égale 1، هكا positif. راهو ما نحكيش على ال suite، راهو نعرفوا باش تجيو في certains moments تخلطوا بين ال suite وال série. كيف تحكي على ال suite 1 sur n alpha، oui، ال suite هذه dès que alpha تكون strictement positive تمشي لل zéro complet، لكن alpha، d'accord، هذه ال suite, ça tend vers 0, mais la série, elle diverge si alpha inférieur ou égal à 1. Je reviens à mon exemple. Log de 1 sur 1 alpha, et cette fois alpha est strictement supérieur à 1. Que pensez-vous de cette série? Madame, converge وقت الفا أكبر من 1. علاش converge وقت اللي الفا اكبر من 1؟ احنا توا في ال cas وقت اللي alpha supérieur strictement 1، علاش converge pour vous؟ ما هو série Riemann. علاش عندنا log de n sur n alpha، مش عندنا 1 sur n alpha. ما نجموش نطلعوها مدام هنا. كيفاش نطلعوها؟ Comment faire? Tu peux expliquer encore? قلت مادام لهنا مش ما نجموش نطلعوها ال nature نتاعها. احنا تو قاعدين نحاولوا، on veut déterminer sa nature. On va essayer de déterminer. Là, est-ce que vous avez des idées? Sinon, je vous donne la correction. Non, madame, مانيش des idées. Donc, je donne la correction? Oui. Oui, madame. D'accord. Là, je ne peux pas la majorer ou bien la minorer. Donc, qu'est-ce que je dois faire? Le terme général, c'est toujours UN égale log de n sur n à la puissance alpha. لهنا c'est صعيبة شوية ولا مش برشا، donc ماذا بيا تركزوا الناس الكل. Je veux vous donner la démonstration, je veux essayer de montrer qu'elle converge، وباش نحاول نقارنها، je veux la comparer, je veux montrer que cette suite UN est négligeable devant une autre suite de type Riemann. D'accord? باش نظهرها négligeable قدام une suite qui converge. Est-ce que c'est clair? Oui, madame. D'accord. لهنا, c'est pas évident si je veux essayer de montrer qu'elle est négligeable devant 1 sur n carré ou 1 sur n au cube, c'est pas évident, tout dépend de alpha. Alors, شنو هي الطريقة؟ لهنا نحب نظهرها négligeable devant 1 sur n à la puissance حاجة. ماذا بيا، voilà, je vais la noter bêta. ماذا بيا ال bêta هذه كيفاش تكون؟ Strictement supérieure à 1 pour déduire. D'accord? باش نلوج على ال bêta هذه كيفاش لازمها تكون. Donc, voyons, je veux essayer de chercher un bêta convenable de telle sorte UN تكون un petit e de 1 sur n bêta، وماذا بيا ال bêta يكون strictement supérieur à 1 de telle sorte quoi نقول هذه converge، donc هذه converge. Donc هذا ال but نتاع ال correction. الفكرة واضحة وإلا je répète l'idée قبل ما ندخل في ال calcul. L'idée voilà. Madame، أنا ما فهمتهاش l'idée. باهي. احنا بكري في ال exercice اللي قبل كان تبعتنيش عندي suite UN كانت صعيبه شويه زاده avec log log et cetera، لقينا لها l'équivalent، لقينا لها ما لقيناش حتى ثنيه، قلنا هذه نلوجوها négligeable devant une suite qui converge. تبعت الفكره؟ نفس الشيء لهنا عندي UN لكن فيها paramètre alpha، معناها فيش 2 ولا 3 pour que je puisse voir. قلت نفس الفكرة، نحب نظهرها هي négligeable devant 1 sur n à la puissance حاجة، معناها puissance bêta d'une façon générale. ونعرف ان وقتاش ال série 1 sur n bêta converge، هذه ما série de Riemann زاد لازم bêta supérieur à 1. Donc ان الهدف نتاعي اني je montre que UN est négligeable devant une suite de type 1 sur n bêta، وماذا بيا لو كان ال bêta هذه تكون strictement supérieure à 1 pour déduire. D'accord؟ خاطر لو كان bêta inférieur à 1, je peux rien déduire، هذه diverge، ما نجم نقول حتى شيء على UN. D'accord. Donc voilà, pour montrer que UN est négligeable devant 1 sur n bêta, باش نحاول نلوج. Voilà باش نكتب UN égale 1 sur n bêta، اش تجيني؟ هي n bêta fois Un. هكا ولا؟ N bêta fois log de 1 sur n alpha. Donc c'est log de 1 fois n à la puissance combien? Bêta moins alpha. Bêta moins alpha. Bêta moins alpha. توا d'une part انا الهدف نتاعي je veux montrer que Un est négligeable devant 1 sur n bêta. يعني ماذا بيا ال limite هذه وين تمشي؟ Zéro. L'espèce, les zéros. وال limite هي portée par quoi? عندي puissance de log de n, puissance de n. Limite portée par quoi? N. Par n. وقتاش هذا ال terme هذا يمشي للصفر؟ تبدأ inférieur à 1. Alpha égale bêta. وقتاش هي فما condition على ال puissance. وقتاش n، شوف هاك نقول لك n à la puissance gamma، وقتاش هذه تمشي للصفر؟ Lorsque je tends n vers l'infini. وقتاش n à la puissance gamma tend vers 0 au voisinage de l'infini? Alpha inférieur à 1. 1 ولا صفر؟ صفر تمشي للواحد. شوف mademoiselle، إذا ال gamma négative، إذا ال gamma positive، l'infini puissance حاجة positive يقعد ديما l'infini, donc ça tend vers l'infini. إذا n puissance حاجة négative, donc comme si عندي 1 sur n à la puissance quelque chose, donc 1 sur l'infini, ça tend vers 0. Donc هذا وقتاش يمشي ل 0؟ N à la puissance gamma, si la puissance, voilà. حتى gamma égale à 0 ما تجيش، خاطر n à la puissance 0, ça donne 1، وال 1 ما عمره ما يمشي للصفر، يقعد ديما 1. D'accord? Alors, je reviens ici. عندك n à la puissance bêta moins gamma، وماذا بيك limite في الاخر تلقاها zéro. ماذا لازم bêta moins alpha، ال puissance هذه تكون négative. معناها بيتا اصغر من alpha. Oui ou non? احنا توا نلوجوا على البيتا باش نختارها. Donc, pour dire que Un est négligeable devant 1 sur n bêta, لازم ال rapport يمشي للصفر، وال rapport ما يمشي للصفر كان كي تكون bêta moins alpha négative، يعني بيتا لازم نختارها strictement inférieure à 1. Bêta strictement inférieure à alpha. Est-ce que c'est clair? Oui, madame. Ok. واحنا pour déduire توا، خاطر on veut bien sûr la comparer par une série qui converge. وقتاش ال série de terme général 1 sur n bêta converge؟ لازم البيتا تكون strictement supérieur à 1. Donc, باش نحقق الهدف نتاعي، pour avoir mon but, pour avoir que n est négligeable devant 1 sur n bêta et cette suite soit la suite d'une série qui converge, il faut choisir bêta d'une part inférieure à 1 et d'autre part strictement supérieure à 1. Je ne sais pas, est-ce que c'est clair? Maintenant, je vais commencer la démonstration. نعطيكم الفكرة. منين باش تجي. بعد توا je donne la démonstration. L'idée, elle est claire ou bien je commence la démonstration ou bien vous voulez que j'explique encore l'idée? Clair, madame. C'est clair? Donc, je commence la démonstration? Oui, madame. باهي. Donc, les H bêta comprise entre le 1 و l'alpha. Est-ce que موجود نجم نلقى un réel entre alpha و 1؟ الالفا عندي strictement supérieur à 1. هذا la droite des réels، هذا ال 1 وال alpha quelque part ici, strictement supérieur à 1. نجم تلقى un réel bêta ici ou non, dans cet intervalle? نجم. نجم مثلا نختار dans le milieu, par exemple. Voilà, je pose bêta égale 1 plus alpha sur 2. N'importe quel réel entre l'essentiel في الخدمة نتاعي في ال brouillon لازم نختار bêta entre 1 et alpha. Donc je veux choisir le milieu نتاعها 1 plus alpha sur 2، هكا أكبر من واحد وأصغر من alpha. D'accord? D'accord. ونجي للخدمة نتاعي في ال feuille، je veux montrer que, montrons quoi? Montrons que UN est négligeable devant 1 sur n à la puissance bêta اللي هي le milieu 1 plus alpha sur 2 au voisinage de l'infini. Voilà, je pose la question et je commence le raisonnement. Pour montrer que UN est négligeable devant 1 sur n à la puissance alpha plus 1 sur 2, je les نقسم UN divisé par n, 1 plus alpha sur 2, à quoi c'est égal? C'est n à la puissance 1 plus alpha sur 2 fois UN, d'accord, comme UN égale c'est log de 1 sur n alpha. D'accord? قداش عندي puissance de n؟ عندي n à la puissance 1 plus alpha sur 2 moins alpha. Toujours fois log de n. Déjà, تعطيني la puissance, tu réduis au même dénominateur واحد مقامات تعطيني puissance كل قداش فوق. N à la puissance combien ici؟ 1 moins alpha sur 2. Voilà. هي ترجعها 2 sur 2, 2 alpha sur 2. Donc ça sera 1 moins alpha, le tout divisé par 2, fois log de 1. Et maintenant, je veux tendre n vers l'infini. كالعادة نقولوا une puissance de n, puissance de logarithme de n, la limite est portée par la puissance de n. N à la puissance 1 moins alpha sur 2, ça tend vers l'infini ولا تمشي للصفر؟ 0. علاش؟ La puissance elle est négative ولا positive؟ 1 moins alpha, كيف كلمة 1 moins alpha؟ Négatif خاطر alpha. Voilà, احنا في ال cas وقت اللي alpha strictement supérieur à 1. Donc 1 moins alpha, c'est strictement négatif. Donc divisé par 2, ça reste strictement négatif. Donc n à la puissance حاجة négative تمشي للصفر. Vous êtes tous d'accord jusqu'à maintenant؟ Oui. Voilà, j'ai presque terminé, ça y est. Donc je peux dire que UN, elle est négligeable devant 1 sur. لهنا كتبت n, bon, 1 sur. معرفش est-ce que vous avez bien compris l'idée؟ UN divisé par 1 sur n à la puissance 1 plus alpha sur 2, hein. Oui, madame. Voilà. N, 1 plus alpha sur 2. Au voisinage de l'infini. Donc, هنا, ça y est, je l'ai montré, ça y est. UN est négligeable devant cette suite. Maintenant, la suite de termes général, N, 1 plus alpha sur 2. Cela qu'on fait, converge, diverge ou non. Donc, tout dépend de la puissance. Supérieur à 1, donc converge. Voilà. علاش supérieur à 1؟ Puisque l'alpha أكبر من واحد، نزيدوا واحد. واللي أكبر من اثنين، نقسم على اثنين. أكبر من واحد. Voilà, 1 plus 1 sur 2, c'est 1. Donc, هذه puissance est strictement supérieure à 1, converge au cas 1 plus alpha sur 2 est strictement supérieur à 1. Voilà, mon but est atteint. عندي UN négligeable devant cette suite Vn. La série des termes généraux Vn converge. Donc, je peux dire que la série UN converge. Je vais faire la conclusion. La conclusion, c'est quoi؟ La série de termes généraux log de n sur n à la puissance n alpha converge. Il fait la série de Riemann si seulement si alpha est strictement supérieur à 1. خاطر شفنا إذا alpha أكبر من واحد strictement ça converge et on a montré que si alpha inférieur ou égal à 1, ça diverge. Voilà, comme ça j'ai répondu à la question. Est-ce que c'est clair؟ Oui, madame. C'est clair, madame. أما l'idée مش évidente, madame. Mais l'autre, comme l'idée n'est pas évidente. Oui. Est-ce que tout le monde a bien compris؟ Oui, madame. Oui, madame. Oui, c'est bon. D'accord. Avez-vous des autres questions؟ Donc voilà, je vais m'arrêter là. Je pense que c'est l'heure, hein. Madame, c'est bon. Probabilité. On va commencer le chapitre espace probabilisé. أنا إذا تحبوا تحاولوا فيها bon, je sais pas. إذا نحب نكملوا شي exercice, je vois que l'exercice 9 تنجموا تخدموه، 11 on peut le faire. Bon, 10 là هو le but نتاعو montrer que la série suite converge, déjà باش يشدكم برشا وقت, donc on va pas le corriger, l'exercice 10 الحق. معناها le but نتاعو تخدموا في ال suite numérique خير من نخدموا في ال série numérique. Montrer que la suite converge, déjà شدنا ساعة غير bon. Donc je sais pas, انتوما en tout cas احنا شايفين presque toutes les méthodes. D'accord؟ Les exercices اللي قاعدوا sont شوية difficiles شوية معناها. Bon, إذا je vous conseille تخدموا l'exercice الأخراني بالكل اللي هو 10. معناها فيه technique، لكن الاخرين voilà عملناهم les astuces en principe الكل. Exercice 11, pardon, exercice 11 اخر واحد، اذا تحبوا تجربوه تخدموه c'est bien خاطر فيه astuces. Bon, بالنسبه لل 9 خدمناها les astuces, on va comparer par des séries de Riemann toujours. 10 باش يشدكم برشا وقت, je vous conseille pas de le faire. Et voilà, c'est tout pour ce chapitre. Et avez-vous des questions؟ Non. Donc, الحصة الجاية نجمو à la limite on corrige l'exercice 11 puisque فيه technique صغيرة vite fait et on commence le chapitre espace probabilisé ولا نبداو directement في ال chapitre نتاعنا. ده نصلح ال exercice الحصة الجاية ومن بعد نحطوه في ال chapitre. باهي, essayez de faire cet exercice مالا باش نلقاو احنا les idées نتاعنا حاضرين. باهي. D'accord. Essayez de faire l'exercice. D'accord. Voilà, c'est tout pour aujourd'hui. Je vous remercie. Avez-vous d'autres questions? Oui. Madame, فما exercice عطيتونا قلت لنا devoir à la maison. ايه هذاك تبعتوه لي هذاك c'est un devoir à la maison. نبعثوه لك par email? Par email ou bien par compte Facebook, comme tu veux. D'accord. D'accord. شيء طيب. شيء طيب. Merci. Madame, c'est اللي خدمناه اليوم. Les feuilles, d'accord. Madame, ربي رقم. نرقم حاضر. شيء طيب. ارسل لكم. شيء طيب سما. شيء طيب.